Kab mob sib kis yog koj tsis paub txoj hau kev kho, koj npaum cas los yuav zoo tsis tu qab. Kab mob sib kis thaum mob me yog koj tsis maj nroos kho, ntev mus yuav ua rau koj tag lub neej txoj sia tau. Kab mob sib kis yuav muaj ntau hom, xws li kas cees kis li vas, noom nai theb noom nai thiam, xi phi lij, hom kaij xwb laj, loo khaum. Kab mob sib kis yuav muaj ntau tus a kas xws li hnov mob mob li koob chob, hnov nkag nkag li tus nkag, hnov nqaij laim laim chua leeg, nqaij qawj nqaij lwj, txoob pob khaum, nqaij ncua ua ib qaib, chaw mos tawm paug, kub qab xib tes kub qab xib taw, tso zis yuav hnov kub kub ntsim ntsim ntxais ntxais, lossis hais tias tus poj niam yuav coj khaub ncaws loj, coj khaub ncaws dawb, tsev me nyuam poob qis, tsev me nyuam abscess, ua kua paug si, tsw ntxhiab tsw phem, mob plab mob duav. Yog nej leej twg tau txais tus kab mob sib kis li tau hais los no, es twb kho ntau zaus lawm los zoo tsis tu qab, txhob poob siab, Lab Lis nws muaj zoo kuab dej kuab tshuaj yuav kho kom tus kab mob sib kis no zoo tu qab nrho. Tab txawm koj nyob rau lub teb chaws twg los Lab Lis nws yeej tuaj yeem yuav xa tau rau koj. Yog koj nyob rau Nplog, Thaib, Nyab Laj, nws yuav tuaj yeem xa li ib has ob hnub ces khoom txog koj. Yog koj ho nyob rau Canada, Amelikas los mus rau Fab Kis, nws yuav xa peb has tsib hnub ces khoom txog koj. Yog koj ho xav paub tseeb thiab ntau tshaj qhov no, hu xov tooj mus rau Lab Lis, nws npawb xov tooj thiab Facebook yog li qhov uas kuv tso rau koj pom ntawm no, ua tsaug ntau. Zav thiab, maum Phaj Xaiv mog, ob hnub no ntuj nag nqis los lawm, kuv xav hais tias peb mus yos ib xuj seb. Tau ntev no lawm tsis tau mus yos lawm, ntuj nag nqis lawm thiab ntxim li npua teb tawm lib tawm yos lawm thiab na. Peb mus yos ib xuj seb zom, seb puas tau me ntsis nqaij los rau peb noj yuav ua liaj os. Maum Phaj Vam Pag, sab laj mus yos dua lawm thiab. Ub, Maum Phaj Vam Pag, ntshe kuv tsis khoom mus pob, rau qhov hais tias ntu no kuv tus Maiv Kiab nyuam qhuav los wb tseem sib sib nco li. Nej hmo ua rog nram tej hab xwb, mus kho siab. Ob hnub no ntuj los los nag thiab mus pw ib leeg txias to puag saum tej hav zoov saud, ntuj teb tag hmo nco kuv tus Maiv Kiab, luag sib ncaim ntev lawm ntshe mus, neb mus neb, kuv tsis mus, kuv tseem nco kuv tus Maiv Kiab dhau lawm. Hu yuj, Zav, mus yos ces twb vam kom koj mus, twb cia siab koj tus yos keej thiab mam xwb, yog koj tsis mus Maum Phaj Vam Pag wb mus xwb, wb nws tua quav dab tsi. Wb ob tug no ntshe hais tias mus nyas tua tej nyuag pij vij tej nyuag tseev quav hlaub pob. Mus ces sawv daws mus ho. Maiv Kiab nws los ntawd lawm nws yeej tsis mus qhov twg lawm na. Nws los zaum no ces nws yeej yuav tsum los au koj lawm xwb na. Kav tsij peb mus yos ib xuj tso, tshaib plab kawg li ob no, noj mov qhuav li noj mov qhuav lawm xwb lauj kuv na. Kuv cov me tub me nyuam ces cem kuv li cem kuv xwb lauj, tias ua cas tsis mus nrhiav nqaij rau noj li no lauj. Koj paub tias kuv cov me nyuam ces noj mov qhuav noj mov qhuav ces qhuav nqhis nqaij ces tseem muaj kas hais rau kuv tias thaum twg kuv mam tuag. Hnub nws mus nws tus phooj ywg, nws tus phooj ywg txiv tuag lawv tua nyuj ntau lawv laib nqaij noj, thaum twg kuv mam tuag peb thiaj laib nqaij noj no tseem hais no kuv thiab ho. Peb kav tsij mus yos ib xuj xav. Yog npaum koj lawm ces mus los mus xwb tiag. Kuv los kuj tau ntev kawg no lawm tsis tau mus yos hav zoov, kuj xav mus yos hav zoov kawg li thiab tiag. Kuj xav tua npua teb kawg nkaus li lawm thiab tiag. Yog li ntawd ces npaj tag kis mus ntag pom. Zav, yog mus ces mus tag kis tiag. Tag kis ces tab tom yog hnub zoo nyas lawm ntag ho. Tab sis mas yaum xeev laus peb mus plaub leeg thiaj tab tom qhaub xuj qhaub nyas, thiab peb cuab tib ntxo na thiaj li yog nyas xoom huam mas mas thiaj li tau tus loj na. Txiv xeev laus, sib tham hais tias tej zaum tag kis peb yuav mus yos noj ua si no lauj. Yog li ntawd, tuaj hais koj tso, tsis ua tsi no npaj tag kis peb mus yos ua si lauj. Nej kav tsij mus ntag. Nej kav tsij mus yaum Maum Phaj Vam Paj thiab Phaj Xaiv Maum nej thiab Huam Nab Thoj Pov thiab Huam Nab Muais nej kav tsij mus, nej cov neeg ntawm nej, nej mus nej thiaj li sib phim na ho. Ub, cov neeg txom nyem li peb cov no mus tsam pliag ub, tua tsis tau los nej kuj cem ib zaug, tua tau los nej kuj cem ib zaug thiab. Ces ub, ces tej zaum ntshe peb cov neeg no tsis phim nrog nej cov nej mus no Zab na. Ces yog li ntawd nej kav tsij mus yawg, kav tsij mus. Hnub twg ub, muaj tsheb tsav li nej thiab muaj tsev zoo li nej, nej mam li tuaj yaum yawg, es kav tsij mus. Txiv xeev laus, txhob hais li koj mas, niag kev yos hav zoov hav tsuag no xwb, tseem hais tias tus muaj tus pluag li cas no, ua cas koj hais txawv tas npaum koj. Tsis yog hnub ib huam nab Thoj Pov peb mus nuv ntses noj ua si nram pas ntses Xauj Thab Vis tsis nco qab yaum koj lawm koj tseem chim los? Txhob chim mas, hnub ib peb mus koj tag ham xwb yeej tseem yaum koj tab sis yus lab qeeb zog lawm xwb. Mus, txhob hais dab tsi ntau npaj tag kis peb mus. Tsis yog, tsis yog Zaj, tsis yog qhov hnub ib nej mus noj kuaib pas thiab noj laj pas nej tsis yaum kuv kuv chim, tsis yog, tab sis mas ntu no ces ua li hais mas thiaj li tseem hais os Zaj. Ntu no na, nej ua dab tsi mas nej yeej tsis tshua yaum lawm ne. Ces ntshe tej hnub no los nej xav ntshe hais tias tsam ntev lawm tsis tau yaum kuv nej lam tuaj yaum thiab xwb ces nej kav tsij mus nej Zaj. Nej cov neeg ntawm nej ces nej kav tsij mus nej, nej thiaj li sib phim, ho peb cov neeg txom nyem ntawm no ces kav liam Zaj, nej kav tsij mus nej os yawg. Tsis txhob hais li koj me txiv xeev laus, peb ua phooj ua ywg kev sib hlub yeej sib hlub li qub ho muaj zaum puav mus ho yaum qeeb zog lawm los txhob khaws ua kev chim mas yeej sib hlub li qub ho. Tej zaum no ces yeej xav kom sawv daws mus tua tau npua teb los noj thiaj qab no. Pais, txhob hais dab tsi ntau ntau, kav tsij npaj peb mus, koj tsis mus ces peb mus peb xwb twb tsis lom zem ne. Tua tau nqaij los noj twb tsis qab, haus cawv pem hav zoov los twb tsis qhav ne. Pais, txhob hais dab tsi ntau, kav tsij npaj peb mus. Zaj, nej kav tsij mus xwb yawg. Peb cov neeg no ces tsis tshua phim nrog nej cov ntawm nej lawm na. Ces nej kav tsij mus xwb yawg. Tsam ib pliag nrog nej mus caum tsis tau nej thiab tua tsis tau tsiaj lawm, tsam nej ho tias ub, tim cov neeg zoo li peb no thiab, thiab ntu no los ua neej poob tsag lawm thiab ces ntshe nej yaum los tsuas lam yaum thiab xwb ces ntshe nej kav tsij mus nej os Zaj, nej kav tsij mus nej yawg. Ib hnub twg ua neej xws luag li nej lawm mam li nrog nej mus. Txiv xeev laus lauj, yog yaum npaum no lawm koj ho tsis mus no los tsis tu siab lawm yog lauj. Yog li ntawd ces peb mus lawm na. Npua teb coob kawg thiab qhov peb yuav mus no na. Ub, Zaj twb tuaj yaum tag npaum no, tsis nrog lawv mus ib pliag, ub, lawv tau npua teb qha thiab tau kauv qha thiab tau mos lwj qha ne. Ub, xav mus kawg nkaus li thiab tiag, tab sis ntu no kuv tus xeev laus no mas ub, roj plab zais lawm thiab. Lam txom nyem tab sis mas ub, tau noj qab dhau rog plab zais dhau ntshe caum tsis tau lawv cov neeg muaj neeg yuag ntawd lawm ub. Cia lwm xuj fiv kom plab me tso caum thiaj tau lawv, lawv thiaj tsis cem cem yus thiab. Zaj, ua li cas ho tsis mus lawm na? Mus mas yog. Mus Phaj Vam Pag thiab mus Phaj Xaiv Maum, kuv saib peb los tuaj deb lawm thiab ces peb pw no tso. Puag ta peb tuaj txog nrad muaj ib tsob nkaus taw qus poob poob nrad zoo li npua teb los yos yos. Tej zaum koog no yuav muaj tsiaj thiab, peb pw no yos ib ob hmos seb puas laib tsiaj li cas. Thaj tsam ntawm no los thiaj li muaj dej thiab, ntawm no thiaj ib nyuag tiaj zog thiaj li zoo teeb kheeb ua chaw pw. Tuaj ib hnub no sab kawg lawm tiag tiag, kuv mas kuv twb xav kom peb ua chaw pw puag tom lub dawm puag tod lawm. Ub, Zaj thiab mus Vam Pag, tej no xwb ze dhau lawm tsis muaj tsiaj pob. Kuv xav mas peb mus pw tej qho kom deb zog thiaj muaj tsiaj thiab thiaj muaj phim nyuj vais rau peb tua na. Ua, Xiauv Xaiv Maum, tuaj hav zoov nuj xiab hav zoov nuj txeeg no, hais lus ua dog ua dig li koj as, ntsib quav dais ho. Mus Phaj Xaiv Maum, tuaj hav zoov nuj txeeg tuaj yos hav zoov li no, txhob hais lus plhom plhom moj li koj lauj. Ub, Zaj thiab mus Phaj Vam Pag, neb mas tais caus tiag yom. Tais caus dhau neb na. Tej no xwb yuav cas muaj phim nyuj vais na nkawd. Kuv tus Xaiv Maum no mas kuv tseem xav kom kuv pom phim nyuj vais kuv muab tua kiag lam ntsev rau peb noj na. Xiauv Xaiv Maum na, koj ua ntsuas hais lus plhom moj heev os. Nyob hav zoov no plhom muaj ntau tau kua haus ho yam. Txhob hais dab tsi ntau ntau lawm, kav tsij mus txiav ntoo los peb npaj chaw pw. Ntshai dab tsi Xeeb Vam Pawg, tej no kuv tej chaw tso quav tso zis xwb. Phim nyuj vais tseem los thiab ces kuv siv nyuj ciab zeb ntais rau neb saib ntag ho. Txhob ntshai ntshai mas tais caus luaj neb no. Maum Phaj Xaiv Maum, ua cas koj tsis nrog Maum Phaj Vam Pawg wb pw pem tsev pheeb suab pem no, koj lam pw koj ib leeg ntawm koj na yog? Ib me pliag ntuj los nag, ces ntuj nag lawm, txav los teeb rau pem no peb pw pem no thiab ib qho los peb pw ua ke pem no thiaj li tau luag lawm, pw ib leeg ntawm koj, koj tsis ntshai los? Hu yuv zawv, nrog neb pw pem neb, neb ob niag phov tau nti tau lawm ua rau kuv tsis tau zoo dab ntub li os. Pw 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 tab tom nyuam qhuav yuav tsaug zog, ib tug txawm sib nti kig kaug. Pw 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 luag tab tom yuav tau dab ntub txawm sib nti thiab. Kuv pw kuv nram no, ntuj tsis los nag li, twb tsis pom yuav muaj huab ntsauv roob qhov twg li, ntuj kaj nrig li no ntuj los tsis tau nag li os. Thiab neb tais caus ces neb kav tsij pw neb pem neb, kuv tus Xaiv Maum no, kuv tsis tais caus li neb, kuv pw kuv nram no zawv. Neb tais caus neb thiaj sib txiv pem neb xwb, kuv pw kuv nram no ib leeg pw kaj siab lug. Maum Phaj Xaiv Maum, lam los peb sib txiv pw pem no lawm yawg lawm, tsis tau luag ho, hav zoov nuj txeeg li no, koj yuav lam pw koj ib leeg nram ko na, rhiab rhiab li ho, thiab ib pliag ntuj los nag ces koj ntuv nag lawm. Los peb sib txiv pw pem no na. Xeeb Vam Pawg, koj ntshai ces koj kav tsij nrog zaj pw pem koj yog, kuv ces kuv pw ntawm no xwb ntag lauj. Peb cov neeg siab tawv, peb cov maum phaj lej maum phaj laus, peb tsis tau ntshai dab tsi li ho. Tseem muaj dab los thiab ces kuv muab txhom coj mus thaij YouTube ces peb muaj nyiaj ntag ho yog. Hu ua phim nyuj vais no ces kuv tab tom nqhis phim nyuj vais ob thiab ces los ces kuv muab txhom kiag rau peb noj xwb na. Maum Phaj Xaiv Maum na, txhob hais lus muaj plhus na yog na, plhom moj tag npaum koj ne. Hav zoov nuj xiav li no, hais lus ua dog ua dig li koj li as, tsis paub hais tias tuaj hav zoov hav tsuag plhom mob tsis tau no na. Tsis los pw, ib me tsam mas nws yuav paub ntag os. Nkawd yuav ntshai dab tsi no, tej no kuv tus maum Phaj Xaiv Maum no tej chaw tso quav tso zis xwb. Nkawd ne, ua laib lub niag ub no cav thooj thooj thiab lauj yom, thooj kawg tiag nkawd tiag, thooj thooj li lauj. Maum Phaj Xaiv Maum, koj hais tias thooj thooj no yog thooj dab tsi mas yog? Zaj, tseem yuav thooj dab tsi, thooj nkaus li thaum peb muaj ib niag dai pem plag tiag yog. Pw nthi rau saum no mas thooj tas zog zab. Sab nram no muam phauj, sab pem no txiv dab laug. Yog yog yog, thooj tiag tiag nkawd. Ua cas Meskas cov niag ub no Meskas yuav mus ua laib thooj peb cov niag ntawd ua luaj li tiag. Lwm hnub mas kuv xav tias peb mas tsis tas ua li lawm, muaj ib tug nce nyuj vab teem ces peb cia li yuav kiag cov no txawb pem plag xwb ntag. Ntshe ua cas zoo rau muam phauj thiab txiv dab laug tuaj quaj ib pluag hlub ib zaug los yog lauj. Maum Phaj Xaiv Maum, txhob plhom plhom moj mas yog, ua cas koj tus ntawm koj yuav mus hais lus daj hais lus plhom moj nkaus xwb. Tsum lawm, hav zoov nuj xiab li no tsis tau luag ua cas pheej tseem yuav hais tej ntawm koj thiab. Ub, neeg no ua ntsuas plhom moj heev na tsis tau luag na. Hais li no xwb neb ntshai kawg los? Ub, ntshai dab tsi no nkawd, tsis paub muaj dab tsis paub muaj phim nyuj vais li lawm os. Phim nyuj vais ces mag Tuam Leej Kuab thiab Ntxoov Yias thiab Xam Tas lawv muab tua tuag tas os. Ho tej niag dab tuag tshaib tuag nqis, tej niag dab poob teb poob chaw no ces mus thawj thiab tas lawm os. Tej niag dab es tuag thaum ub tuag tej no ntshe twb yog peb cov no twb los thawj thiab ua peb tas lawm, tseem ntshai dab tsi no nkawd. Maum Phaj Xaiv Maum plhom moj diam mog, plhom moj diam hais npaum cas los tsis mloog li. Ib pliag mas yeej yuav paub mog. Kuv mam tos saib seb os. Xiam, niag tsov tom Xaiv Maum ntawd, ua cas nws yuav hais lus muaj plhus tag npaum li? Tuaj txog peb tej hav zoov no, yeej tsis saib kiag, yeej tsis saib peb cov no hais tias yog tswv teb tswv chaw li. Hais lus ua li cas, yuav mus hais hlob hais yau li cas los xav hais li cas ces hais xwb. Tam tseeb no wb mus qhia cai rau seb yom. Ib, yuav mus los kuj txawm mus xwb tiag. Niag ntsej muag Xaiv Maum no, ua cas yuav mus muaj plhus tag npaum no li? Ua, ua li cas suab qeej suab nruas nrov deeg diaj li no ne? Coob nkaus pam tuag li. Yog li cas? Ua, kuv pw puag tom hav zoov xwb los tsis yog? Ua cas ob niag poj ntxoog lam los tshov qeej ntaus nruas li no rau kuv? Ob niag tsov tom, tsuav, nej muab kuv pam ua dab tsi os? Kuv tseem tsis tau tuag, ob niag tsov tom. Ob niag tsov tom, ob niag tsov tom, nej lam ua dab tsi li neb rau kuv? Kuv tseem tsis tau tuag na, ob niag tsov tom, tsum na ha. Maum Phaj Xaiv Maum, koj tus ntsej muag ntawm koj, koj niam xav tuag diam yog? Zaum no wb sim tshov qeej ntaus nruas muab koj pam kom koj ciaj dab kiag zaum no ntag sov. Thov twg, thov tsis txhob los ua li nej, txhob los ua tsis ua xu li nej, kuv ntshai ntshai li. Tsum, tsum, kuv tseem tsis tau tuag, txhob muab kuv pam. Tsis tau, li cas los tsis tau. Koj twb niam xav xav hais tias koj tsis ntshai dab li, dab los mas koj yuav muab dab ncaws xwb no ne. Zaum no mas wb muab koj pam tsuag tsuag kom koj tuag kiag ces wb coj koj mus nrog wb ua dab ntag sov. Muab koj ntxo caj pas tso. Thov, thov, thov txhob tom kuv. Kuv niam kuv txiv, pab kuv, Zab, Maum Phaj, Vam Pab, pab kuv, pab kuv, poj ntxoog yuav tom kuv. Pab Zab, pab Maum Phaj, Vam Pab, pab thiab, pab kuv, poj ntxoog muab kuv pam lawm, pab kuv. Maum Phaj Xaiv Maum, yog koj tus ntawm ko ua li cas na? Maum Phaj Xaiv Maum, koj tus ntawm koj phim npab xeev laus los yog muaj tus quav dab tsi mus qw nrov tag npaum no, lig tag npaum no lawm mam sawv thiab, sawv tsuag tsuag yuav npaj mus yos me. Ua cas no? Ub, npau suav xwb sav. Ub, npau suav pem tiag tiag nkaus. Zab thiab Maum Phaj, Vam Pab, hmo no ces kuv npau suav muaj ob tug niag poj ntxoog nqa tau leeg rab qeej lub nruas los ces los tshov qeej ntaus nruas muab kuv pam, ntshai tiag tiag nkaus. Hmo no ntshe poj ntxoog los muab kuv pam ib hmos nkaus. Niv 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 niv, pom tsis pom paub tsis paub. Txoj me ke luag twb hais tias tuaj hav zoov nuj xiab hav zoov nuj txeeg no kom tsis txhob plhoj plhoj moj tsis txhob muaj muaj plhus, ua ntsuas hais lus loj heev no. Paub tsis paub, hmo no poj ntxoog los muab koj tshov qeej ntaus nruas pam ko lawm ntag puas yog? Maum Phaj Xaiv Maum, koj twb niam khav khav hais tias dab thiab poj ntxoog tsov xwb mas koj tsis ntshai li, phim nyuj vais mas koj xav pom sab plaws no ua cas npau suav xwb yuav mus tawm fws lug li, koj yuav mus ntshai tas npaum ko mas ua ntsej muag tuag tag li mas. Hais tawv npaum koj kuv xav hais tias ntshe yuav siab tawv no. Txoj me kev ncauj ntau hmo no tub qaug poj ntxoog los muab koj pam lawm ntag. Saib seb os yuav ua cas os. Zaum no mas yog poj ntxoog tsis tso koj tseg mas koj mas xyov yuav ua cas lauj Maum Phaj Xaiv Maum lauj. Zab thiab Maum Phaj Vam Paj, kuv xav tias tej zaum ntshe peb nyob tsis tau no lawm, peb txhob yos lawm, peb mus tsev nkawd ntshai rau lawm. Npau suav pom ob tug me poj ntxoog tshuab qeej ntaus nrua rau kuv mas txaus ntshai rau li os, ib tug tseem los muab kuv xo caj pas thiab no. Tsis tau luag li nkawd, peb mus tsev os. Mus tsev li cas, nyuam qhuav tuaj txog nag hmo xwb tuaj deb li deb no, twb tsis tau laib yos li, tseem yos npua teb ib ob hnub tso ho tau nra mas mus ho. Npua teb coob li coob, noj txiv nkaus taw qus, kab lwj ntxaws no xwb yuav mus tsev li cas. Yog paub ntshai tuag ces ua ntsuav plhom moj heev xwb las mas. Ib txoj me kev nag hmo niam hais lus plhom moj diam os yog. Paub lawm pom, Maum Phaj Xaiv Maum, txoj me kev tuaj hav zoov no hais lus muaj plhus ntxiag li ko na. Koj tus ntawm ko mas tseg na txoj kev plhom moj li no na, tsis tau hais qhov mus tsev li lawm. Zab wb tseem yuav mus yos npua teb, kav tsij sawv los yuav mus yos npua teb tam sim no na. Nkawd, tsis tau luag mus yos li lawm. Yog nej yuav mus yos no ces nej mus nej, kuv tsis tau luag li lawm ces ntshe kuv kauv pam kwb taub hau nyob ntawm chaw no zov lawm xwb. Ua, sawv daws tuaj lawm, sib pab mus yos seb koj tua tsis tau los kuv thiaj tua tau, kuv tua tsis tau los Zab thiaj tua tau thiaj li tau nqaij npua teb ho. Ib tseem nyob ntawm chaw li cas, twb niam qhuav tawv tawv no ne, tsis ntshai dab tsis ntshai phim nyuj vais li no ne, kav tsij sawv los mus yos lawm mas. Nkawd, thiab ib ce thiab ntshai dhau li lawm, kuv tsis mus lawm, kuv nyob ntawm chaw no xwb, neb mam mus neb na, tsis tau luag li os, ntshai tiag tiag li. Paub lawm pom txoj me ke os, Maum Phaj Vam Paj, tsov tom Maum Phaj Xaiv Maum no tais pij tais caus dhau lawm ces mus wb mus yos wb xwb, wb tsis mus ntshe tsis tau nqaij noj li ces kav liam wb mus wb yog. Tsov tom no ces cia nws nyob nws ntawm chaw no lauj. Zab thiab Txiv Xeev Laus phaj 272 xaus li no, soj qab taug lw phaj 273 seb Zab lawv tua puas tau npua teb puas tau kauv mos lwj li cas ne. Ua tsaug ntau. Ib qho ntxiv thiab tam sim no kuv thim nkas Aib Xeem BAB, peb kuj hav tawm qauv tsev, ob npej tsev, hav teb npej, hav maum koj xaab. Yog tam sim no koj tab tom yuav ua vaj ua tsev ho tsis tau muaj qauv tsev no los txhob ua siab deb, tiv tauj tuaj rau peb, peb tuaj yeem yuav tawm kom tau ib lub tsev zoo nkauj tshaj plaws thiab haum siab tshaj plaws rau koj. Thaum koj tau npej ntawm peb mus lawm, koj ho kom peb hav maum koj xaab los yeej tau ib yam nkaus, ho tsis li ntawd los koj mam li nqa peb qhov npej, koj mam mus nrhiav cov npaum li xav hav maum koj xaab li ntawd xwb los yeej tau ib yam nkaus. Ua tsaug ntau.